Ya, selamat siang, sahabat Lintas Banda. Saat ini kita berada di kediaman almarhum Serka Robertus Simbolon. Ya, hari ini akan dimakamkan di kampung halamannya di Sitautau, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir. Saat ini jenazah akan dibawa ke halaman dan nanti selanjutnya akan dilaksanakan kegiatan atau acara adat Batak Toba. Ya, terlihat orang tua, ayah, ibu, dan seluruh keluarga, adik, dan ini Karang Taruna Sitautau sudah mengangkat jenazah. Ini adalah keluarga. Ya, ini ibu membawa salib dan ayah serta adik. Songon i ma di hita hasuhuton pe asa Ya, ini acara pemakaman nanti. Parrohahon jo raja nami, di hamu tulang nami na bosa. Tu dia raja nami, adong na lobi hurang. Ya, Serka Robertus Simbolon adalah korban kontak senjata di Papua pada Minggu 9 April 2023. Ya, terlihat jenazah sudah di halaman. Boru nami di sambirang nami ma. Ini nantinya akan dilaksanakan acara adat, sesudah itu nanti dilaksanakan acara pemakaman secara militer. Dan sudah terlihat satuan TNI yang berjaga-jaga di tempat ini. Ya, terlihat juga keluarga besar PSBI di tempat ini, atau Parsadaan Simbolon dohot Boruna yang sudah hadir untuk menyaksikan pemakaman dari Serka Anumerta Robertus Simbolon. Ya, Serka Robertus Simbolon lahir pada 24 Oktober 1994 dan gugur di Intan Jaya, Papua pada 9 April 2023. Nah, saat ini sudah akan dilakukan persiapan acara adat Batak di Sitautau, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir, atau di tempat kelahirannya. Ya, terlihat ayah atau bapak, demikian juga ibu dari Serka Anumerta Roy Simbolon, demikian juga kerabat lainnya hari ini. Jadi, bah, di hita sudah. Asik kopi ta. Suang songon i di hamu angka natuatua nami saluhutna. Baik angka natuatua na sian dusun Sitautau nang sian luar Sitautau. Songon i angka tondong nami na sian luar Tanjung Bunga. Ala naeng mangihut nama torushononta nama acara paradaton manang acara ni parujung ngolu ni anakkon nami on. Jadi di hamu saluhutna asa hita ma hita dison. Acara na parjolo tu pasahat hami ma acara on tu hamu pangula ni huria nami. Waktu dohot tempat dilehon hami tu hamu pangula ni huria nami. Ya, terlihat juga ucapan turut berduka atas gugurnya Serka Anumerta Robertus Simbolon, prajurit unit PR 305 Tengkorak, yaitu Panglima Kostrad, Letnan Jenderal Maruli Simanjuntak. Inilah suasana pemakaman dari Serka Anumerta Robertus Simbolon. Dan terlihat para pemuda atau naposo dari Sitau-tau ini sudah tadi bergerak melalui Karang Taruna untuk membantu nanti acara pemakaman di Sitau-tau, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir. Jadi saat ini acara masih dilakukan oleh pihak keluarga, yaitu acara dari gereja, demikian juga nanti acara adat, dan selanjutnya akan dilanjutkan pemakaman Serka Anumerta Robertus Simbolon dengan acara militer. Demikian tadi tata ibadah atau acara pemakaman dari Robertus Simbolon yang gugur di Intan Jaya, Papua pada Minggu 9 April 2023. Dari Sitau-tau, Tagor Sitohang melaporkan. Sian hami suhut paidua pasahathon mauliate godang ma di hamu saluhutna situan na torop na marholong ni roha di hami. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami saluhutna, di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Simbolon dohot Hanaiambaton. Tarlumobi ma di natuatua Dios Tanjung Bunga, pomparan huta dohot na sahuta, sude ma hamu na pandok di hami. Mauliate godang ma dipasahat roha nami di hamu di angka holong na pinasahatmuna ro hamu di tingki on. Di hamu saluhutna keluarga nami, tangkas songon na taboto, molo ulaonta sadari on memang ndang apala adong paradaton. Ala songon i ma na masa di tongatonga ni Dios on, molo songon on parujung ngolu, ndang adong pola panjouon dohot paradaton. Alai na mangkilala do hami di inganan dohot ala dirangkai do annon acara on tu acara kemiliteran, i do asa gabe huboan hami hu tonga ni alaman, jadi goarna ndang na maralaman. I ma hualap hami hata parjolo, tarlumobi ma di natuatua ni Dios Tanjung Bunga dohot hulahula nami saluhutna. Di amanta raja, inanta soripada, di anakkon nami on tung marujung ngoluna di Papua, ala ditugashon negara imana tusi. Alani dohonon nami sahali nai, mauliate godang di pemerintah Republik Indonesia, TQ, TNI Angkatan Darat, naung mamboan ianakkon nami on di na gugur tugas imana di Papua, mamboan sian Papua, Jawa, sahat tu inganan on. Alani i mauliate godang ma dipasahat roha nami pamarenta, thank you TNI Angkatan Darat. Jala pos do roha nami boi ianakhon nami on tarsurat di buku besar ni TNI Angkatan Darat, bahwasanya beliau mengabdi untuk Negara Kesatuan Republik Indonesia. I ma harapan nami na parjolo, mauliate godang di TNI Angkatan Darat. Jala dohonon nami, tusi tu na torop, songon i ma pangalahona raja nami. Ia parumaen nami ndang boi dohot tu inganan on di tingki on. Ala di na martugas ibana tu Papua, anggo parumaen nami tinggal do di Jawa. Alai ala ni kondisina na tongon denggan pamatang ni parumaen nami, ndang memungkinkan dohot tuson mandongani anakhon nami on. I do na mansai mambaen tos botap roha nami. Alai anggiat ma gabe tarapul roha nami, di asi ni roha ni Debata, di angka bagabaga naeng pasahatonna di hami, boi ma mangapuli roha nami, ia sorang ibana tu portibi on di tingki na haduan, boi ma baen tarapul, gabe mulak roha nami. Alani i di hamu saluhutna natuatua nami na mangkaholongi hami, asa boan hamu ma di tangiangmuna, asa boi hipas parumaen nami tingki na haduan, jala simbur magodang sibagabaga ni Debata na naeng pasahatonna tu tongatonga ni keluarga nami. I ma na pala na ringkot raja nami, di angka tangiang dohot holongmuna. Jadi, opat tusi ba, mauliate godang ma pasahat roha nami, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi, di hami rade tuson punguan ni ompunta si Raja Napoleon Simbolon, SBY. Huboto hami do, hupaihutihut hami do songon dia pambahenan ni punguanta na bolon i, mulai sian Jakarta pemberangkatan, sahat ro di tu inganan on, tong diiringiring hamu. I ma mambaen tarapul, tamba tarapul roha nami, mauliate ma di Tuhanta, sada ni rohanta boi tong hita rap manaon di angka sitaon uju masa songon on. Alani i mauliate sian hami bona hasuhuton, mauliate godang ma di punguan ni ompunta si Raja Nabolon, jala sahat ma hormat nami tu amang ketua umum Effendi Simbolon. Songon i ma hata huhuasi na boi tarpasahat hami sian suhut paidua. Jala andorang so hututup hata on, di hamu amanami dohot inanami, songon boaboa ni protokol nami nangkin, ala mangkilala do hami dongan ni inganan tonga ni huta on. Huparade hami do goarna boi marsipanganon hita. Alai ndang na di bagasan paradaton amang da, raja nami, inang asa boi hita marsianjuan. Mangkilala do hami, jadi mangan hita annon, nga huparade hami inganan di siamun ni jabu on. Songon i ma hata sian hami suhut paidua, mauliate ma di tongatonganta, mauliate ma nang di Tuhanta, botima. Tatorus ma acara, Pak. Jadi sahat ma acara tu manjahahon jujur ma olo ni ima ianakhon nami. Waktu dilengkapi. Jadi santabi godang ma di punguanta. Tagan so hujahahon hami songon riwayat singkat hidup ni anggi nami on. Parjolo hami marsantabi, atik boha adong na hurang lobi di angka pandohan nami. Jala di partingkian on, tarhira songon on ma riwayat hidup, riwayat singkat na boi tuk tardungdung di roha nami. Ia anggi nami on, tubu ni bapa nami J. Simbolon dohot dainang nami T. boru Naibaho Siahaan. Ia abang nami on, na margoar Robertus Simbolon. Lahir ma di huta on Sitao-tao, tanggal 24 bulan 10 taon 1994. Marsikola ma anggi nami on di SD Negeri 17 7080 Sitao-tao, SMP Negeri 2 Pangururan, SMA Santo Mikael Pangururan. Dung tamat sian SMA, melamar ma tu pendidikan Secaba taon 2015, PK 22, Rindang Siantar. Pendidikan Infanteri Kostrad Bandung taon 2016. Penempatan di Yonif 305 Kostrad Tengkorak Karawang 2016. Pelatihan, latihan gabungan TNI bersama Tentara Amerika Serikat tahun 2020. Penugasan BKO Papua tahun 2020. Penugasan BKO Papua tahun 2023. Dung jumpang tingki na i raja nami, marhasohotan ma anggi nami on, tanggal 26 bulan 11 taon 2021, mangalap boru ni raja i, boru Silalahi sian Bandung. Alai songon i ma huroha angka partingkian raja nami. Di partingkian on, songon naung dipatolhas ni amanguda nami nangkin, ndang apala boi singkop ianggo anggi boru nami di partingkian on. Ala songon i ma, di siala naung denggan pamatang ni anggi nami. Alani ma raja nami, asa rap martangiang ma hita tu Amanta Debata. Nian menurut tim medis, tanggal 17 bulan 4 2023 na naeng ro, direncanahon operasi sesar nama ianggo anggi boru nami. Sai anggiat ma marhite tangiangmuna, jala rap martangiang hita, asa anggiat di bagasan hahipason dohot di anggi nami dohot di ianakhon nami na laho sibasabasahon ni Debata tu tongatonga ni keluarga on. Asa tung anggiat adong nian na laho mangapus ilu nami, jala na boi gabe generasi penerus ni anggi nami on. Di penugasan ni anggi nami on di Papua taon 2022, na di tanggal 9 bulan 4 taon 2023, manang na di ari Minggu i, sekitar jam 16.20 waktu Indonesia Tengah, waktu Indonesia Timur, tertembak ma anggi nami on di penugasanna. Sepanjang usaha ni sian angka tim kesehatan manang dongandongan ni anggi nami on, diboan do anggi nami on tu puskes. Asa anggiat boi nian tertolong manang selamat anggi nami on. Alai songon i ma angka partingkian raja nami. Lan do sangkap ni jolma, sangkap ni Debata do na saut. Kira-kira kurang lobi pukul 19, gugur ma anak nami on di Papua. Las marumur ma nuaeng anak nami on 29 taon. Songon i ma raja nami, asa tongtong ma boan hamu hami di tangiangmuna. Asa anggiat sude angka ilu manang angka arsak ni roha nami boi tibu tarapul. Jala sude angka rencana udut ni angka ngolu nami hu joloan ni ari tongtong ma Tuhan na mangaramoti. Laos songon i ma angka raja nami. Huboto hami do ianakhon nami on. Atik boha adong angka saleleng on di na hurang lobi angka pangkataionna raja nami. Asa tongtong mampok hamu sian rohamu. Asa tung anggiat marhite i unang tarambat langkana na manopot Tuhanta i. Songon i ma, songon riwayat singkat na boi tuk tardungdung rohanami. Molo tung adong rajanami na hurang lobi sian hami, tongtong ma hita marsianjuan. Songon i ma, songon riwayat singkat mardongan mauliate, mauliate ma. Jadi sahat ma muse acara on tu hita na marhahamaranggi Simbolon saluhutna, rap ma dohot punguan ni PSBI. Ini hadir juga pengurus PSBI, Parsadaan Simbolon dohot boruna. Sian keluarga Simbolon yang hadir di Sitau-tau. Rap dohot boru dohot angka naposo. Ro hita. Ya. Songon i ma hita. Jadi tarsongon on di hita. Ala adong do kepengurusan, adong kepemimpinan ni naposo, tarlumobi manang namborunta na rap manguluhon sian Jakarta sahat tu inganan on. Ninna roha, tong ma tapasahat ate amang, alai tapangke ma tong angka partingkian. Parjolo pinasahat ma kepengurusan ni PSBI se-Kabupaten Samosir. Tu, oh, i do. Oh, jadi ala adong tong sian on usul, tong dingkon uli i di hamu borunami. Molo digoari pe borunami, mansai torop do. Hamu borunami, boru Silalahi. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Pajolo hamu hatanta tu keluarga di apala tingki on, hami angka hulahulamu. Pasahat hami tu Silalahi. Mauliate ma rajanami, raja i ma parjolo. Dos ma roha, songon i dohot ketua kepengurusan wilayah Samosir. Jadi mauliate, di ito marhita asa dipimpin acaranta sian wilayah. Izin namboru, kepada tim musik, kami ma di angka bapakku, molo tung hami pe mamimpin acara sadari on.